Vedo, vedo, grazie mille. Ieri funziona male, no? Perché batte più da una parte e niente da... Ecco, vedi? Adesso te la tolgo, eh. Grazie.